没有了，我不要抽三壶过来，各种抽数十块够去。数十块。妈妈，我那不带，我那 is Biograda。我那是那也，没事的说，那些那些马儿的去多去乌苏帕，这哪的 Bangkok 的苏皮尼瓦兹瓜，我他妈你得30米哒。И бачили гранату, и граната право на крст. Ует кумада, одне се врак срећу, мислим, цркви нјевој. Па добро, ко је онда у Шкабрни попалио неко куќа? Чела Шкабрни је горла? Брте, избио пожар. Мали како, каде 300 куќа, свака за нас је горла? Свака посебно је горла човек. 300 пожара? Čuješ, nemoj to ti vanit vrat sreću, jer manj to mi znaš. Sto puta rec da suni, onda će on misli da suni. Rec ti mene, sakaš ti tako pametan. Znaš ti onaj, na koga tebi liči onaj mali Zoran Đureškanov? Ma, na Đureškanov, brate, isti on. Znam, a znaš koga napravio? Ja, boga mi. Sjećaš ti onaj, kad je Stevanec išao dolje onaj u Bodule, kad sam ja i Stevanec išao na Šimi, što je ribu prodava, praviti kuću. Došao ja dolje, kad neka, vraga ne sreć, kako se ono, Neda je bilo ime, veli, a vrag ti sreće, a vlajo, šta si lipi, kaže, sad bi te pojubila da nisi vlajo, da nisi Srbin. Velja njozi, prećiš ti preko toga pravo. Kad ja natrlja ovako oko, kao da sam se otrunio, zove ja nju tamo iz jednog zidića, kad došla ona, ja nju kajem, aj mođi karajamo, kad ja je s njom unu kućicu, šta, gdje badilj stoje lopata i ono alat, ja s njom unaj, na onaj kartušu cimenta. Sad će ti brat Srbim pokasti gdje se tele veže. Kad prošlo 3 mjeseca, ja od kokće nešto čačka, kad dolazi neka Luca onaj njezda prijateljica, kaže, Janko, zove mene. Izašao ja iz kuće, mene odmah znoj ledeni poduzek kad sam vidio. Kaže, šta je bilo, veli, kaže, rekla ti je Neda da dođeš kitno dolje na otok. I naj, ja došao dolje, kaže, ja šta je bilo, veli ona, vidi šta je, 3 mjeseca, kaže, već prošlo. Velja, ja te, brte, ženit ne merem, ja već 2 imam. Velja, bil si ti udala? Kaže, ona, bi. Bi, kaže, onaj, samo ti mene skluni, nije važno, veli, ja došao kod Đureškana, njemu i tako slabe žene išle u ruku. Velja onaj, Đuro, bil se ženio, ali jeban ti, oca Boga veljo, nije baš najbolje, bunjevka je. Uno još, njoj sto, bila ova vremena. Mene u mavragu briga, veli, samo da se ja oženim. E tako ja nju dočeram gore onaj za Đuru, došla ona, prošlo 6 mjeseci, rodila ona maloga Zorana. Kad došao Đuro kod mene, kaže, natrag će, kaže, počeret, kaže, šta si onaj dovodio, kaže, šta si mi je namjerno, veli, rodila je za 6 mjeseci. Pa veljao, pa vrat, sreću od njom, manj tome, znadeš ti da žena mora roditi za 7 mjeseci. Veli on, a zna, veli, ali ona je rodila za 6. Sa kako će ja njega ubijediti, velja, čuješ ti, sjećaš ti kad si ti uženio. Veli on, sjećam, kad ti ne znaš, veli, 1.4. A velja, koliko je od 1.4. do 1.10. duži dan? Veli, est, veli, jedan ti, moga veli, moj je Zoran, kaže. I poslije, njemu je, Neda je pričala cijelome selu kako je Zoran na Đureškanoj. Cijelo selo je mislilo da je Zoran Đureškanov. Jedan sat Đureškan ima na ga maloga unučića i vaje se vali kako na nje. Velja, boga mi sliči, kekruška brešta.
kajenti, sto, kad svi divane, cijelo selo divani, sto puta kažeš, kad sto puta nešto rečeš, tako, tako i, onaj, i ostali misle, tako ti si i s tim bunjevcima, sto puta mu reći da se uniji i na kraju će on misli da su sve porušili, sigurno.